Ning amuji. Urip saka kene karya kemenangan. Adi tepainten gati kunang ikanang kali. Undi wili pantaraning kerta kalawaning kerta yuga. Wili kerta sida Begawan Walmiki Empu Siwa Paraga Wiraraga Kasumajaya. Angarjana gati kunang utara kalawan kapi parwa. Wiri pejangkepaning peperangan carita Kunara kalawan raksasa prasama. Ratna Priyana Sri Kanarendra Bauja Kramanya. Iya, demi jelas Sang Hyang Ringit, iya, temulah syarep. Widin ududin ilu Sang Hyang Pramukali. Saksani miji. Iya, demi jelas Sang Hyang Sunyantara. Luwir kuat gelap merasakan suping langdung ning praja menada. Gonjiat. Umat rikanang pertiwi apah bayu teja akasa muang lintang tarugan munjung. Kapertanya. Iya, demi jelas Sang Hyang Kawiswara Murti Makonang. Anu likanang tatu carita. Caritanya. Muar wonten ikanang jagat Ayudyapura. Sira kawon ajeng Ayudya Bagya. Onam kami kanang swiya karya apan yata jaya marwanten ikanang ranang kanda. Nanging wah, apa yata nimitani anu gila. Sira Truna Laksmana. carita. Rama anira sira, Rama Déwata anana pawanita. Yata bipraya pulatikanang suwija karya. Samangkana, samangkana. Jeraga tawali. Titiang, titiang Ratu. Daging mamitang lugra, mamitang lugra. Titiang dados kaula tua. Rauh tangkil ring ajeng Palungguh Cokor Déwa kadi mangkin. Menawi wénten sarat jani kabuata ring sikian titiang dados kaula, ledang Ratu ngedunang pawetana. Wénten druénan, druénan titiang Ratu, sesuunan titiang. Pelog tiang ngliwat, Ratu. Yén dados tunas titiang, mangda ledang Ratu sasuhunan nedunan pawecana, mangda sida galang padang manah titiang ngiring sakerwil pakayunan sapunika, Ratu. Jeraga tawalin titiang, titiang Ratu. Yan lén kang ginupita kaya mangké apan sampun asué jaya marwanten ikanang rananggana. Yata kulun wahyun nglaraken ikanang suwija karya. Samangkana, samangkana kiyun sira rawutan ana pawaneka. Jeraga tawalin. Dadosné, kayunang Ratu sasuhunan titiang, jaga ngwangun karya yogya, sawiréh sampun sué Ratu jaya di tengah kalangan payudan, ritatkala ngrebutin Ida Dyah Sita ané dumun. Samangkana, samangkana, kadiang paran yan rinasa dinta. Ratu. Yéning asapunika kaditél pawetana, napi malih niki nyén mayadnya? Titiang ngiring, titiang ngiring, Ratu, Ratu sasuhunan. Sungsung suwun titiang pasuécan Palungguh Cokor I Déwa. Kéwanten yén dados tunasang titiang, dados matiosin pisan tata wedanan Palungguh Cokor I Déwa. Tan sakadi sané sampun mamargi. Wila bina kayang lagi sakadi kamuta katingalin kemana giri. Sakadipun sekar kailangan sari, kelayu, kelayu tata wedanan Palungguh Ratu sasuhunan Ratu. Rawi wénten nyeniwang titiang, ing kalih parekan duwé pianak titiangé werdah. Titiang ledang Ratu, ngampurayang sikian titiang Ratu. Wénten yén dados tunas tetulan pawecana duwéné, mangda sida titiang ngiring Ratu. Ceraka tawalin yata mabender kaya saturanta satepung miber tan singsal dianta angira. Apan sira Truna Laksamana, Truna Laksamana. Wénten napi, wénten napi sareng Ida Yari? Apan sira ulun ngangutus lamukana angulati sira. Ulam suci, yata ngaran Asti Sweta. Katekaning mangké tawalin. Katekaning mangké. Tan mawali kaya. Marwanten ikanang wana. Kautus mangda ngrereh ulam suci kénten. Yogya. Brak rauh kadi mangkin nénten mawali ka Ida uling di tengah kinalasé. Ulun atakuta, wanu ikanang satru, amejahaken boya. Ratu Jejeh, sira yén uning wénten musuh. Nyengkalen Ida Yari asapunika, yogya Ratu. Yén dados tunas titiang niki Ratu, titiang dados kawula wantah nunas manten, suécan Ratu. Kewanten kayun, kayunin atur titiang. Yén Ratu ngayunin Ida Yari, nah, Ratu jaga sungkan kayun. Mapi mawinan asapunika, niki Ratu madué dana mantri, pepatih, wenara sané sakti-sakti, ka nika niki Ratu. Yén pradé tan rauh Ida Yari mangdané wenarané nyusup, nyusup ka tengah kinalas, kénten Ratu, yén dados kénten, wénten kayunan-kayunan Ratu. Panten Ratu terus ngayun Ida Yari, Ratu makayunan, Ratu sungkan kayun, yén yadnya tan mamargi, kénten, yén dados tunas, kénten. Ledang Ratu ngayunin. Yan mangkana yata mabener kaya saturanta. Lah kénak mangké pacekaken ikanang pakem ngraris-ngraris Ratu. Yén asapunika ngraris-ngraris Ratu, malinggih Ratu ring puri banggiang titiang, ngiring wenarané jaga nabdabing karya Ratu. Yan mangkana kelah kénak padlumat mamargi, mamargi Ratu sasuwunang titiang. Mangda ngelis pamargi upakara Ratu. Yan mangkana kenamya. Katur. Duwe. Kang swarga. Engkal mara sing ngenah dah. Kemara ya ake pesu sing mara ngenah tekéngkén. Kéngkén pangandikan Ida Sang Rama. Kayun Ida padabdab Ida Sang Rama Déwa Betara Nanang Betaran Cai. Ngwangun karya. Mayadnya. Mayadnya. Saura suba makelo jaya menang di kalangin payudan, Tatkala ngrebutin Ida Dyah Sita, éling jani kayun Ida ngwangun karya manusa yadnya. Panjak makejang pada ngiring, pang mangiring panjak makejang. Tung ratu saja. Né suba luung luih Ida Sang Rama Déwa. Dija nanang alih buin pemimpin raja cara Ida Sang Rama Déwa. Ngutamang panjak, panjak né paling utama nomor satu. Kali Ida Sang Rama Déwa maraga utama, dija nang alih buin. Apa buin Ida nak demen mayadnya? Iraga mula dadi manusa, mula patut harus berhak dan wajib iraga mayadnya. Bani tulang gitu engkén. Kali ada raos. Sakuéking sarwa buta ikang jatma wang sida gemawé akena ikang suba asuba karma. Méh. Meléntet kanti munyin sirah. Men, apa artiné to? Semua makhluk ciptaan Tuhan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Sing yén ada tegeh tingkat tekén manusa, engkaling manusa paling tegeh, sawiréh manusa nemak ngelah nemadan BSI. Nemadan BSI, bayu sabda kelawan idep. Idep ngranang manusa tegeh tekén né lén-lén di gumi, manusa né paling tegeh. Berarti cara cai manusa né paling tegeh. Betul, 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 betul. Apa betul, betul, betul? Aduh, selamat pagi, Cek Tung. Terus sing nak cara omongan cai to manusa orang ci tegeh. Men yén cara nanang, di atas langit ada langit. Manusa orang ci tegeh, bagi nang bin ada tegeh kén manusa. Apa, é? I buron. Buron itu? I cicing. Berarti yén cara nanang cicing né paling tegeh. I cicing, nyén ngidang ngalah cicing. Dija buktiné to? Nenggarin cing letak empok. Dija cicing sing bani pulas. Dija gén cicing bani pulas. Di Balé Agung oké. Di Piasné yes. Di gedong no problem. Yén manusa engkén, yén jelema engkén. Da ja kadi pules gén ka Balé Agung, kadi rasa natah celana gén ka pura beduken kén Ida Betara. Tuh, cicing pules di Balé Agung sing duken kén Ida Betara. Sing berarti jejeh Ida Betara kén cicing. Itu sing tegeh tinggal cicing padang kén lemo. Engkén. Engkén. Nang. Tuh. Nang. Mong bah ditu lemo, tegeh lemo, mara becik. Yén dadua. Alih uling di berani menghadap hidup, anjing lebih berani menghadap hidup. Buktiné? Cicing kuda lah panak. Lima yang lah panak. Nyén nanang né. Ada nanang cicing noté. Kal lima yang lah panak cicing ubuh kén ya. Tuh, yén lemo kéngkén. Bekaruan ada né melingin ulian di luar pernikahan. Jeg perasa panak nintung né ketukad dah. Tung kedelingging né di tempat sampah. Engkala ngeliu berita di TV, di surat kabar. Seorang ibu membuang anaknya di tempat sampah. Mendain jenengan berita, seekor ibu anjing membuang anaknya di tempat sampah. Udah gitu, masih sing, eh? Kalau si Ajo mara dadi jelema, jelema paling tegeh, paling tegeh, ulian idep pikiran. Engkén. Yén alih bin, apaan itu alih nang? Satya, tresna, masa, masa itu memasan. Cicing ngelah masa. Dijané cicing ngelah masa cara nanang. Alih ba dibuang jani mah. Oh. Yén cicing buang masan apa ya buang? Masan kesanga. Yén lemo engkén. Ngelah ya masan buang. Asal bono tepa putih. Né mara iya gitu terus. Jawat kuren timpal, jawat kuren pisaga, jawat kuren adi, ipah, ya ipuh, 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 tuh. Aduh, lagi lemo ngelah idep, ngelah pemikiran. Iya, jang idep né tuh. Engkén. Tang si bin tuh, tang si bin tuh, tang si bin. Patpat. Yén alé di bagus. Yén di bagus. Nu bagus goban cicing padang goban cié. Nyelék-nyelék ngomong nang tu jeg. Tu goban cicing orang nang bagus. Dija buktiné tu, contohné dija tu. Tegar bojo nyeletak apa? Nang ngawai nyeletak endi? Nyetak nang jang. Bogen jam 5. Masan karyawan bajang-bajang mulih jebo perjani mapayas gitu. Mau jalér, bete jalér, ti jalér poklot. Nama tan jalér poklot? Betek di batis itu, di pegelang batis itu, jek cekat. Jek cenik. Bogen teg dhuwur lantas longgar. Gitu kéngkén misi sabuk, ya ci masabuk, ya kenah. Celana dalem ci ya ngenah gitu. Nang sing ngerti pun jaman jala jani itu. Misi mupuk mencikrak sibak, nyelep sibak, gitu ngisiang gitar. Beh, ngleng batis, misi ruku Ji Samsu nyelepit liman je, beh, jreng, gejreng, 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 gejreng. Yén bisa, encén mau gitar apa sing tu. Man, Aduh, dah nak bajang liwat nyentuh je cebel nyen seledet. Ni cicing kena bajang. Ma yén cicing kan, yén cicing joh-joh boya di jalan. Tin, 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 tin. Sing nu lan bagus goban cicing padang goban cié. Aduh, dah alasan melo luwu tidak. Artinya kasihan deh lo. Aduh, ranggin bah. Dadi jelema tegah, tegah gitu orang je. Ini nomor 5, nomor 5. Di bidang satya, satya cicing lebih setia daripada manusia. Banina orang itu nenggar pok cicing bangki nasi gemel lah gemel ke si bilang baik itut ya kenci. Ijo pada si tutug ke cicing eh. Engkuran si pok nang, yang lah si kuran nang, dap ne. Pén misi dap né, Bro. Jan kena wayah ci mekletak ngoten lho. Ci kan men sentuh lengan jeneng ci wayah kan bodin ci boya cenik gitu. Ci lah kuran bonyen, peh pang mubrokat ke pura ne mal-mal. Wah, pamen baju songket. Apa ados baju songket? Ih, kamen songket. Oh, sandal tinggi ji mangatus eh. Musanggul meli harus sanggul bok yén lantang getep. Meli sanggul jin dinas ne. Ulian telat becing alih sanggul pura jani bungut kuran ji masanggul dah. Jak cutet beli jak sing ngelah gaé ngudiang beli sing setuju sing tresna kén tiang jak cerai gitu bekuran ji. Manyén cicing, cicing gedak pasang cicing kamplung ta cicilung batu nyén paling-paling kaing, kaing, kaing gitu nang 5 menit. Bogus 5 menit ben balih batis nih setia i cicing terhadap majikannya. Gini pun kata. Nggih. Nggih. Mong banjir, mong banjir, jap-jap banjir. Berarti yang bagian lanang cicing lebih tegah. Cicing. Sing ada tegah cicing. Sing ada. Sawireh yang satya. Satya. Tu yang sajan cara raos nanang cicing paling tegah, paling utama, aluh ngubuh, paling satya, ngelah apa dan masa, tu leklek uling pida duga ban balu. Dong si cicing nek juang nganggo kurenan. Yén kok cicing nganggo kurenan nasi agemal-gemal brokat sing meliang meklano sing ke pura pules di Balai Agung sing dukian kini Betara. Cung tiang duga ban balu tu sing cicing juang, kengken ane to. Engken, ih nang ting nang, ih nang ting nang, ih nang ting. Engken. Engken. Gen kaden meneng. Ajan jelema tuwa sing lah panglukita tu. Cicing tu ne duken kinda Betara, cicing tu nyen tu. Siapa tu cicing? Cicing tu siapa? Patuh sane cara jelema buduh cicing itu. Jelema buduh ngudiang dadi ke pura, ngudiang ya bani ke pura. Macelana sing dadi ya ke pura, mabaju mapesesek petranting dadi ke pura. Jani benyung lah pangrasa penglah pengidep pekaruan cicing pules ke Balai Agung sing ulah nak benyung dadi jelema. Kala mangkin tiang unas ken Ida Dane, yen mula kenten, dot pang ten ruken Betara, mari kita bersama-sama jadi cicing. Atau cicing kita manusiakan? Manusia kita cicing kan? Oh, pang sing dikukét Ida Betara to. Ayo yén alih celetak-celetak beneh masih munyi Nanang, dija né beneh. Ada kasus bom, ada kasus pembunuhan, ada kasus perampokan. Né ngalih si malu i cicing. Hah? Cicing ba ngalih malu. Milah apa cicing kendaraan né durian polisi ba ngalih. Kema mai, kema mai. Né makan cicing, né maan titel polisi. Kéto. Ya, apa sing mai cicing? Kalau né nguruk, né nguruk, jelema nguruk. Ujang kema laku ketemu nah. Aku tiang to ramang meneg. Aduh, sajan gumi cara jani, sajan jeneng lah nak tua, sing lah pangrasa, sajan. Oh, Ratu, lalu sami ngiris pamargi puput punapi patut ni, patut. Oh, Ratu. Wah, jedeh, wah, jedeh, wah, jedeh. Wah, aja semawa, aja kurang pariyatna. Wah, ngamung kanang jiwa permana. Samangkana rika hananira. Wah, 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 apa? Méh. Méh. Ajak, ajak. Méh. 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 Muyang polon. Ajak Bali, ajak Bali. Ada nak jelema dagang bakso, ya pojok masih milu dagang bakso. Wah, jaman cara jani, gumi suba, apa dan itu, ngenah.